Okay, tubomba ama contracts filya fine. Nomba ama contracts yakaene, to find a person alebombela mu alebombela mu ncende shilya ishaba suffocative, filya ishaba acidic, but otherwise kuba fye ati nga malipilo ma 1 million, amona. Now with this cost of living, 1 million kuti wachita mwenshi? Tapali efo wingachitamo because cost of living is too high, mwamona. Ama condition ya mibombele belapela. Chapwa. Balengisha amachito kumbi, kubalengisha amachito. Nomba wayi kampani ikulu tabalengishapo na KCM. Muntu ukubomba leomba nda contracts ya mu KCM. Now we are appealing government kwe bati kampani ikulu ilya bachitako bafwa kuya kwe bati bafo batwingishako amachito, cause tulekula nomba tulekula abana twalamba okuchitenji tulekwata abana overaged, parastat overaged noingira.